þær eru svo margar uppáhaldspersónurnar en ég á erfitt að greina á milli Villa Vonka sem er náttúrulega alveg stórkostlegur karakter sem ykkur negin með alveg stórmerkilega sína á lífið Kolbeinn Kaftin sem náttúrulega þessu segja var það allra að finna það sem að nokkuð tíma lesið á sínu tíma og allir þessi blótsirði og að maður einhvern veginn hafi komist upp með að læra svona mörg blótsirði svona þetta ungur og svo Adrian Mole hétt hann á frummálinu en ég held að hann hefði kallaði Daddy, hérna dagbókin að statta þá bók las ég sem unglingur og þetta var það og tengdi mjög sterkt við þetta þó að þetta sé mjög breskar bókmyndi og breskur veruleiki og líf breskar unglingar sé auðvitað að margar nátt ger ólíkt okkur íslensku en það var svo margt sem að tengdi við þarna og hann hérna og hann var alveg stórkostlega dásamlega missefnaður og óöruggur eins og maður var sjálfur á þessum tíma sem maður var að lesa hann að maður tengdi mjög sterkt við og ég hélt mikið upp á data.